Apni manu khan ke charity box ki khan bona time te apni kinika feel kuri aro apni la heart te kinika feel kuri kena bonai? Moi aro apni Moi toh ekta dukhia bacha ekta ase, aro dukhia family laga ekta ase. Ama ke goi kena jaise koile toh kheti laga secretary eneka koi every Hi everyone, sob manu ke khushi paise moi la channel te enika view kura karne aro moi la channel te enika click kura karne. Aji moi brother Awang logor te enika bohi kena ase. To brother Awang te moi ekta duita kotha hudibole karne enika moi jun enika bohina ase. To first of all, moikhan ke bhal pa dia Jesus Christ ke moikhan first ke dhanyabad dibo, tai para iman din bhal dia karne aro iman bhal homoi dia karne. Aro brother Awang ke moi aji hudibole mon ja to, like, apni theology institution ke kinika tukise aro apni la life kinika berai ase aro apni yate aha piche ke kinika experience hoise, moikhan enika hudibole ase. To video skip nikuri kena apni khan enika sai thakibi. To brother Awang ke moi etia hudibole mon ja to, apni manu khan ke charity box ki khan bona time te apni kinika feel kuri aro apni la heart te kinika feel kuri kena bonai? Moi aro apni ke enika hudibole mon jai. Acha, thank you so much. Bishi khushi paise aro apni la viewers khan te bi salam koina janai dia ase. Isor para apni khan la life opor te bless kuribo koina first etu janai dia ase. Moi laga charity video opor te goi kena jaise koile toh bishi lamba ase, hoile bi moi short short te kobole karne try kuribo. Moi toh ekta dukhia bacha ekta ase, aro dukhia family laga ekta ase. Ama ke goi kena jaise koile toh kheti laga secretary eneka kobi. Every day kheti ke yate jabo, tate jabo koina ekta plan kurina thake ama toh. Baba hoile toh kheti laga chairman eneka kobi. Ekdam dukh pa laga baba ekta ase. Yate tate jai kena hi family eneka bhala laga baba ekta. Moi karne ekta hero eneka. Moi para eneka consider kuri ama aro baba ke. Ama baba bishi dukh pa laga ekta ase. Ama baba taijon para bi bacha time para hi bacha dukh pa manu para hi dukh bishi janibo de. Dunia te kiman din thakibo etu time te toh. Dukhia manu ke niju ke ki bless kuri ase, manu ke modot kuribi de koi kena eneka moi ke sikhai rakhise aro koi thakise, ita bi eneka koi. Etu nisna moi ama baba para idea dia nisna ena YouTube khuli na start kuri kena yate tate eneka video aro viewers khan eku khabole lobole nathaka khan takhan osor te eneka log pabole eneka jai jai kena eneka experience pai jaise. Etu moi ketia etu upload kurina start kurise etu time te hi Naga ama baba brothers sisters khan para 1 toka 2 toka eneka modot kora moi ke etu khan loi jai kena dibo aro baba ke chutu mutu ama taijon hajira jai kena dia khan etu khan di kena ena shuru kurise. Baba hoile tu village card thakise, VG 3000 pai thakise, tate la 2000 khan ena dia la. Nimok hoile bi, needle thread khan hoile bi, matches khan hoile bi eneka di kena eneka shuru kurise. Tate Naga ama baba khan bishi eneka modot kora eneka receive kurise aro etu opor te aro moi ke bi bishi eneka inspire takhan la through takhan laga word, takhan laga experience share kora time te aro bishi emotional feel kuri kena aji tak tu eneka jai ase moi la video opor te toh. Thank you, thank you so much, Awang Powerman, apni para apni la experience aro manu khan ke modot kura apni khan manu khan ke kinika view kuri aro manu khan ke kina modot kuri aro apni la life experience share kuri dia ni bishi khushi paise. Apni khan para bi bishi bhal pa huni ase koina moi hope kuri ase. Aro brother Awang ke etia moi hudibole mon ja toh, apni etu college te end nohoa agi ke, college te na agi ke ki bhabna kuri thakise aro college te ahi kena kinika thakibo aro kinika hobo koina bhabna kuri thakise koina etu hudibole mon jai. Acha, bacha time para hi moi tu theology puru koina eneka thaka laga ase. Moi la sathi khan bi bishi jon jani thakibo. Even moi ke tu pastor, pastor ena tak bi mati rakhise, moi la friend khan. To moi hoile tu Nagaland te theology college khan tu bishi ase. Etu khan biya ase koa nohoi. Moi jai kena puri kena ena experience kura bi nohoi. Biya ase nohoi. Hoile bi moi la ama baba para taijon para bi koi thakise. Bishi dur jaga te jaile bi nohobo. Mon Theological College te hi jaile bishi bhal ase na koi thakise. Aro as well as moi bi bishi enaka Mon Theological College ke toh tate jabo koina bhabna kuri thakise. Konyak manu ase, to Konyak toh najane, nijor la kotha tak bi najane. To moi bi bishi sorom manu, enaka manu khan yate tate ja time te Konyak kotha pa bishi koi moi ke video banai na ki khan ja time te tate through video pa bishi inspire kura, bishi enaka learn kuribo parise. Etu piche te moi bhabna kuri thakise bacha time pra hi, aro ama baba bi koi thake Mon Theological College te puribo koina. To etu pra moi Mon Theological College enaka moi choose kurise. Choose kura nishina, Konyak kotha bi pari ase, eta toh. Mane bishi manu khan nishina bishi master toh nai, olop solop hoile bi moi kobole pari ase. Aro ekta good news ki ase koile toh moi choose kura aro ekta Mon Theological College laga ekta good news ki ase koile toh under Synod of Serampore ase. Yate enaka opportunity last year enaka full affiliated pai kena Synod of Serampore enaka pai kena ase de, koina apna khan opor te bi koi dia ase. Bishi bhal ase Mon Theological College toh, kha lua te hobi, infrastructure khan hobi, ki ki hoile bi bishi enaka sufficient ekta bhal ekta ase. Aro college khan enaka age age jabole karne plan kuri ase. Yate Konyak laga Pangjim te kam kura leaders khan, ama baba khan, moi ama baba koina address kuri dia ase. Bishi enaka takhan focus kuri ase. Mission lage bi bishi focus kuri ase. College ke bi bishi contribute kuri ase, focus kuri ase. Takhan pra ita bi BD upgrade kuribole karne takhan enaka plan kuri ase naki, moi bhabna hisab te toh ita BTh koi kena ase. Aro diploma vernacular takhan toh Konyak loi ase, Konyak lobole duita section ase, English aro Konyak la section duita ase. To kunuba toh Konyak puri ase aro kunuba English te ase, moi English te ase, BTh ke. To yate pra hi ena kuri kena BD puribole laga, paribole laga college bi ekta ase. Bishi ena CDC ke nechaile bi aro ADC ke nechaile bi, kile koile toh kunuba moi nishina dukhiya manu khan karne toh 1 toka pabole bishi dan ase. To transportation te bi bishi jai na, enaka hoa karne. Aro as well as according to the road condition, road condition te bi enaka sumo la fare uthi ase, alag alag la fare uthi ase. Etu hisab te toh dukhiya manu khan karne toh 1000 jaga toh mon bishi bekai. To yate Mon town punchibole tak bi moi la bosti pra 600 ase. Kobo gele toh rasta bishi bhal thakise koile toh eni 400 tak bi bishi ase koina mangibole la jaga ekta ase hoile bi enaka mangi ase toh. Etu hisab pra bishi challenges face kura toh etu ase. Etu nishina hi moi Mon Theological College enaka select kurise, etu Synod of Serampore enaka ase, etu khan bi najane na thakise hoile bi yate aha piche te hi enaka jana, enaka janise. To theology pura la bi etu alag alag enaka thaka karne na. Thank you, thank you so much, brother Awang. Apni pra ki share kuri ase, moi la viewer khan pra bhal pa huni na pabo koina hope kuri ase. Aro next question moi aro hudibole mon ja toh, apni yate na age ke YouTube te apni khabole saman toh olop olop toh pai thakise, aro ena pai thaka major te yate ahi jaise. To ena time te apni enika kam khan ki khan ke YouTube khan ke enika kam kura time te apni khan ke job nohile ba aro ki hoile bi kuntu pra offer kurise na nai koina etu hudibole mon jai. Acha, first te etu apni la question te naja ki de, yate Mon Theological College te etu koi sai kena jaise etu sponsor by KBB enaka ase. Sponsor Konyak, enai kobi Konyak khan pra enaka sponsor kura ekta college ekta ase. Yate ki ase koile Bhutan la bi ase, Myanmar la bi ase, Assam la bi ase, Arunachal la bi ase, alag country tak bi enaka ase. Takhan te gui kena jaise koile toh takhan te toh Konyak manu khan pra yate KBB khan pra college pra enaka sponsor kura college ekta ase. Aru etu ekla nohoi, niju la pra bi enaka kura khan bi ase. Sponsor toh enaka la college ekta opportunity pa laga ekta mission te enaka focus kura laga in the name of Jesus koi kena enaka focus kura laga college ekta ase de koina apna khan opor te bi good news etu janai dia ase aru theology puribole mon jai kena thaka khan. Acha, moi ke opportunity toh bishi paise. Kunuba manu khan bi moi ke enaka job laga field te gusibole karne opportunity bi dise hoile bi moi bacha time para hi, "Ai, theology puro," koina promise kuri dia nisna. Etu moi etu bi deny kurise. Aro kunuba news channel te bi, ai, moi la Nagamese tu bia ase, ki ki hoile bi ekta perfect nai hoile bi manu la moi la video te view kura time te moi la experience te kinaka sai ase, moi te najane hoile bi moi niju consider kura tu perfect tu nai na. Hoile bi kunuba manu khan para enaka eastern side te ahabole karne ekta muskil ekta ase. Hoile bi eastern manu khan yate tate jai kena ani dise hoile takhan te through internet pra video khan te send kuribo pari toh na. Etu nisna takhan logote enaka communicate kuribole karne opportunity paise hoile bi moi etu bi moi bhal para take up kuribo para nai. Kile moi hi bacha time para theology puribo, kote kote hoile bi, rati hobi, din hobi, enaka Isor laga kotha ena spread kuribo koina try kura nisna. Ita bi college te thakile bi challenges tu face kuri ase. Etu infrastructure nohole tu alag alag para face kuri ase nohoi hoile bi ki face kuri ase koile tu toka poisa para face kura etu hi ase manu la tu na. Etu hi face kura etu hi ase hoile bi alag tu apart from that tu everything is okay, yeah. Thank you, thank you so much, brother Awang. Apni para ki koise? Etia koa nisna moi la viewer para bi bhal para hunibo. Apni para job bi chari dise aro ki ki income thaka bi apni eneka chari di kena apni etu college choose kurina bhal rasta ke aro Isor la rasta ke man sob ami khan sob eneka bera ke moi bishi khushi paise aro apni aro etu Isor la kotha bisaribole karne eneka aha ke bi ami khan bi bishi khushi paise. Man Konyak khan bi aro Christian manu khan bi man bishi khushi paise apni dikhi na. Aro last question moi hudibole mon ja toh, etu khotom hoi ja piche te apni la planning ki ase? Toh apni ki kuribole mon jai, nohole toh like etu khan ini apni mon te thaka la share kuribi man te aro man bi huni na thakibole mon jai. Acha, ekdam interesting question ekta ase. Ami khan bhabna kuri theology pura hoile toh pastor hi banabo, youth pastor hi banabo, women pastor hi banabo. Ena feel, ena bhabna kuri, ena feel kuri. Aro etu opor te kunuba, moi ke bi sponsor ase. To kunuba sponsor khan tai la concept hisab te toh moi ba sponsor kura toh pastor banaise, ena kobole dibo, nohole toh youth pastor banai kena ase, ena kobole dibo koina ena sponsor kura khan bi thakibo pare. Hoile bi koi kena jaise koile toh etu ke bishi focus nokuribo lage. Kile koile toh through moi laga sponsor ba learn kura etu ki ase koile toh moi la sponsor khan ba koise, "Awang, aji apni uthibi, moikhan apni pastor bona nai, youth pastor bona nai, ena moikhan nokobo. Hoile bi apni Isor laga kotha toh every day apni la Isor laga kotha kobo lage na. Apni ki pare, chutu bosti hobi, dangor bosti hobi, kuntu jaga te jaile bi Christian laga niyam najana jaga te pongchabole try kuribi. Iman tak jabole naparile bi nijor la bosti ke Sunday school teacher tak bi banabo. Nohole de etu Sunday school teacher tak bi banabole naparile bi ek din nohole de ek din toh apni toh society leader toh hobo lage na. Etu time te through ki laga banaile bi apni through Isor laga kotha na, basing on Bible na, ena biblical ba enaka khara kuribo lage de. Apni nimora age te ekjon tak la naam tak bi change kuribole try kuribo lage," koi kena enaka takhan koise. Kile koile through takhan la family, takhan pra hi moi ke sabi, moi ke theology puribole potaise. Takhan karne hi moi aro takhan pra potha karne moi bishi enaka learn kuribo pare ase na. Hoi, moikhan Bible puribo, puribo ena kobo pare, hoile bi until and unless ground field te nugusa tak toh ekta experience napabo. Kita ground field te gusibo, etu time te hi pitul hobi, ki ki hoile bi, mitha hobi, tita hobi, sob toh ground field te gusa piche te experience pabo. Jani thakise, church jai thakise, Isor la kotha koa huni thakise, hoile bi tate ba iman te learn kura na, hoile bi institution te gusa piche te enaka ki, kuntu jaga te kuntu manu logote kinaka balance kuribo lage, kinaka communicate kuribo lage, dangor manu logote, chutu manu logote, bacha khan logote, pakla logote, pakli logote kinaka enaka balance kuribo lage, kinaka communicate kuribo lage, kinaka mingle hobo lage, etu laga Theology College te ahai kena tu etu khan bi bishi enaka learn kura, bishi extra learn kura tu etu ase. Mane through communication pra he age te jabo to na. Hoi to, hoi to. Hosa ase. Biblical line te chaile bi etu verse ke tu, etu chapter ke tu ena likhi kena ase. Dukh pa manu logote tu ena kobo lage, Isor osor te uthibole karne. Khushi pa time te ena kobo lage na. Etu la bishi enaka learn kuri ase through, from teacher na, enaka bishi. Aro sathi khan logote communicate kura time te bi ekjon ekjon laga dukh napa manu tu nai, hoile bi moi la ama baba tu enaka, enaka, enaka koi kena bishi enaka share kura time te, oh, niju ekla tu nohoi tu koi kena ekta mon dangor hala bi ekta feel kura. Aro etu time te tu koram koram manu pa saman dia blessing receive kura nishina, Isor laga blessing receive kura feel kura na, enaka ekta happy moment kita ba enaka pai jai. Thank you, brother Awang, apni para ki share kurise, mon ke bi bishi lagise. To apni para learn kura, aro apni la experience, aro apni dekha, aro apni para kurina aha moikhan ke bishi bhal para share kurise, aro teacher khan para moikhan ke ki shikaise, basing on the Bible, basing on the society work, moikhan te ki kuribole ase, ki nikuribole ase koina shika toh apni bishi bhal para huni kena ase koina moikhan bi bishi khushi paise. To apni ke moi log pa toh bishi dangor kotha ase. Aro apni para moi log pa toh bishi dangor kotha ase. Moikhan sob mili kena, aro moi la viewer khan bi sob moikhan mili kena dunia bachabo, aro Isor la kotha share kuribo, aro apni bi enika Bible puribole aha karne moikhan bi bishi khushi pai kena, moikhan last year para bi Awang Poorman ahibole ase, Awang Poorman ahibole ase koina rukhi thakise, rukhi thaka nishina tai Bible puribole ahise, to moikhan bishi khushi paise, moikhan la mon te Awang Poorman ahise, to bishi bhag manu para theology puribole karne mon enika change kuri kena, bodoli kuri kena ahibole ase koi kena moikhan enika believe kura nishina, aha nishina, tai para bi charity box banai kena manu khan ke help kuri kena enika still enika berai ase. Thank you, thank you so much. Aji apni para enika time dia ka bishi khushi paise, brother Awang, thank you so much. Thank you too, thank you too. Thank you. Apni la channel la ani dia karne bishi khushi paise. Okay. Aro moi ke support kura nishina brother ke bi support kuri dibi de koina apni khan opor te humble request kuri dia janai dia ase. Thank you. Thank you, my viewers. Aro channel te like, subscribe kuribole napahoribi, aro parile to comments bi kuri dibi, aro apni khan la basing on apni khan la comments te moi video banabole try kuribo. Hodai banabole naparibo, moikhan hostel te thaki ase, hoile bi para tak moikhan enika banabole try kuribo. Here brother Awang bi moikhan moi jun enika ase, aro moikhan hostel te eke logot te enika bohi ase. Moikhan la hostel la naam Baranga ase, BTH Boys Hostel, moikhan enika bohi ase de. Thank you, thank you so much. Bye. Next video ke log pabo.